Tante kadam kadu abe Karbi Anglong arat ba mas tami nilin man kadam pir pontolo tapi Pini bang mate litum kadu kawe atok ano kedu Karbi Anglong arat lapente is best Karbi Anglong Dima Haso arat tami litum chini lo kedam tang litum pan kupila litum MP election kelik labang so result final real litum Pini gelong pan po la so final real kelong an nilihin pen chini an bang nang litum panili hin pen sam nili channel hol pen sam thang pachini pon tupo an pente kadu ka vistam da nili channel video no sinang litum ki milang subscribe kirang thang litum subscribe ik vekha lo bell icon nong ber ignore an pente nili nang litum hanang pachini pon thulo la si nili ke cheng sinang litum hanang pachini pon ji ke lake Dima Haso long APHLC all party leader conference kuan ma vodilong bom an pente non ruling bom sarkar BJP Bharatiya Janata Party candidate jai kathar sa candidate Omar Singh tisu kan si vote kelong bom mala so putha pa nang tum hanang pasini on po lasi niling thang po pilo hodake Dima Haso long ke hoda counting sulibom lo hoda ke nilibirta long nothing te APHLC leading pon bom la hoda ke APHLC candidate jai kathar sa kan se vote long ma ke 3775 la pente Bharatiya Janata Party BJP tum kan se vote kilong ma ke 3276 la pusan se lang hoda bang kenon mat ke counting bom la an pente puthone ling pasini pon thupo angko non nilinang tum phana pasini pon thuji ki bokazan ke bokazan by hodak bang ke bokazan el ilong bang hodak ke third round sulibom lo tharon sulibom hodak ke APHLC candidate sir jai kathar sir kan ma vote kilong ke 12353 labang APHLC jai kathar sir lo leading bom la an pente BJP Bharatiya Janata Party morsinti sokama budlong pe 5737 posasi nili chini pontulo an pente non nang litum han ileng pachini pon thuji lake konalo dipu LAC long ke ko ano BJP kilong ke BJP Bharatiya Janata Party morsinti sosar candidate ko ano kilong pon lake 6875 na pente APHLC jai kathar sar kono vote kilong ke 7175 la posansi dakta leading pon bomlo an pente INC dipulong INC Congress ko ano long pon zaira mingleng 1261 la pente independent 389 an pente SDC hoda kilong ko ano 125 la pente hoda leading bomb APHLC leading bomb lang hoda ko ano leading pon ke 289 na posan sodak ta APHLC leading pon bomang DPLC nota lasi kaduga we nili channel la kelang nara tum to an stami nili hin pen chok chi pacha do thai stami nang tum jiapan hu sinili neng chuneng ri pon lo nili neng aklong pen an pete nang tum sinili channel video ki milang te nang tum di atengi ni pinam subscribe be khadi an pete non phong ba ki tum Karbi Anglong east west la pen Dima Haso arat tum stami unity donai penati saf Karbi Anglong la hiu muni tung matha cheler mutosino make leading in bom sasi tum techno la efficiency tum stami an pente BJP putu stami asana thak development la pente Pini akam sa inda me claim bom pen claim paklang pondo kewa lang stami claim hasalang tum sam paklang pondo an penelang tum stami vote counting bom lang mati dino man bang final result kelong lang wa fis tami nei chini an bang nang tum phanang pachini pon tholo kado we fas tami puthot nang ni tum tami da nei video na de den tuba man ni na pachini pon tuba man nang tum tami takte Pini video nei nang tum phanang so video bang an song deng an sini paklak pon chapo athema real bang ke pura ke clear da kalilang mati difference tum wa fis tami nei pen kan wa ke chini an nang tum phanang paklak pon asi domi thak me kardong